Hello everyone, na·simang sakantikon angni chonbegipa Rasong ine channel-o rimchaksoa aro da·alni 23 ja 4 2024 tarikni gitalgipa video-ona rimchaksoan baksa sakantinan pringnam. Indakenba ripengrang, batanggimin 22 tarikni kal·gimin result-rangko an·ching nirangchengna. Skanggipa kal·aniora 02-ko kal·aha. Indakenba gnigipa kal·aniora 15-ko kal·aha ripengrang. Ripengrangni na·simangna tariatgipa gutirangode success ong·angna gita man·jaha. Indiba jekon anga na·simangna VIP-o 5 aro 1-ko jakkale kal·bone na·simangna aganachimo. Aro kal·gimin result-ni gita an·ching isape nion 5 aro 1-ko important man·aha aro minggipin tricks-o anga na·simangna on·atanio 1-kode da·alo watpaknabe ine na·simangna anga angni agangimin dongamo. Beben direct number 15-de dongjaha, indiba ia important mongsongbatgipaoni success ong·an baksana, an·chingni kal·gimin number ia VIP-oniko nangrim meliatengbana 15-ko kal·e, direct number success ong·jagenchim ong·oba VIP-oni jakkalen mingbana success ong·ana gita man·aha. Je manderangan angni agana gita gutirangko bikoteming kal·achim uamangde second round-o namen success ong·e man·rikenggen anga ka·donga. Sakantinan congratulation man·rikgiparangnamo. Indiba da·alba na·simangna anga name dake mingbana na·simangna chem chem aganatgen video-rangko skip ka·nabe aro sound-rangko angni aganatanirangko name dake knatimrikenbana kal·bo ripengrang. Da·ode, na·a skanggipa kattana katta na·a da·al salni bakna ba 23 tarikna 6-ko man·aha ong·ode, nang·ni isapanio 6-ko na·a man·e dongsoengaha ong·ode, na·a iako gisiko ra·e dongbo, da·ode anga joljol house-ko anga mesokatgenok, short se·ana 8-o mo. Dake mingbana house-de anga 9-ko man·a, ripengrang. Da·ode na·a nang·ni isapanio na·ade 6-ko man·e dongsoanigimin, 69, 96 dake bikpilgrike kal·bo, ino minggni guti ong·katna genok. Indakenbana ending-ode anga 3-ko man·aha. Ukode anga value baksa on·atna anga on·ga·akaia. Indakenbana da·ode, na·ade da·ode 6-ko man·e dongenganigimin, 36, 63, 68, 86 dakesan kal·na gita nangaigen. Baitaming ong·engaha ino mingbri mingbonga ong·katgenok nang·ni man·gipako done kal·ata ong·ode. Iakoming, iakoming aro iakoming kal·atgenchim ong·ode na·a mingbonga gutirang ong·katgenok. Indakenbana minggipin an·chingni kal·giminko niani gita iano baita ong·enga na·simangna anga iako mesokatgen. Ian 4 aro 8. Ripengrang na·simang ian number-de mingbonga ino ong·kataha, unoniko na·song skanggipa ba ong·jaoba gnigipaona kingking watgalgija kal·na nangenggipade ia 3 ong·enga ripengrang. 3-ko na·song on·tisamangba jaktuatnabe nang·ni isapgipaming done kal·aibo ripengrang. Da·ode anga na·simangna pangna angni skiatrongenga gita 1-oni 0-ona na·song done ra·aibo ming 19-san ong·kataigen ripengrang. Mainanoba mingsade mingsa jora number dongtelanigimin, ming 20-de gapja, ming 19-na gong 10, gong 12 ra·oba 190-san bon·aigen, 190 bon·gen, nang·ni man·ade 600, I mean 500, gong 10 gapegenbamo. 500, oh, I mean, 610 gapegenkon. Oe, mainanoba ino 200 gapsrangjanigimin, 610 gapegen nang·ni lap. 190 bon·e mingbana na·a 610 lap man·a nambata, ripengrang. Single gutiko na·a 200, 300 ine 1000 ine mingsa gutiko hit ka·na bate, ming 19 tarie kal·bo, ming 19 190-san bon·aigen, uno nang·na lapde 610 lap dongriken ripengrang. Da·ode, na·song ma·sigenok ine anga ka·donga. Da·ode iako jaktuatgija kal·na nangenggipade 3 ong·enga. Indakenbana da·ode ia 4 aro 8-ko maikai kal·genna, na·a kattana katta nang·na da·sio anga example-ko on·e donataha. 64, 46, 68-kode da·sio an·ching ianon kal·aha, unigimin iakode kal·na gita nangjawaha. Da·ode baitaming iako na·song kal·na gita nanggen. Iano minggni ong·angengaha. Iano mingbri mingbonga. Mingsni gapegen iano iararan iako tarie kal·genchim ong·ode na·songni guti man·gipaming tarie kal·genchim ong·ode mingsnisan gapaigen. Mairike gapgen. Da·o niate nibo. Anga house-o 9-ko on·jok, ending-ora ian 3 aro 8-ko on·jokbamo, aro VIP-ode 4 aro 8-ko anga on·jokba. Da·ode na·a 6-ko man·a ong·ode, 96, 69. Unikode 63, 36. Unikode 86, 68. Unikode 64, 46. Mingchet ong·kata, mingchet. Mingsnin mana ong·aba mingchette ong·katelaijokbamo. Mingchet ong·kataiaha, dakenbana na·simang iako na·song 20, 20-ni kal·genchim ong·oba, baita, 20, 20-ni kal·genchim ong·oba mingchet jokbanamo, mingchet 160-an bon·gen. Mingcheto. Na·a 50, 50-ni kal·oba mingchet 400-san bon·gen. Indiba ianiko na·song ia angni jerangkon anga on·ataha. Iano mingbonga gapjawa. Ia chet ge·sakode jakkalna nangjawa jokanamo ino mingbri. Ia mingbri 9, 3, 8 aro 4 ia nambar ge·briko jakkalenggana nang·ni man·gipaming kal·aibo. Da jokteljawa na·a success ong·telaigen. Angni tariatgipa gutirangko na·a kal·jagenchim ong·oba nang·ni man·gipako na·a bongako man·a ong·ode bongako ia nambar ge·brina 9, 3, 8 aro 4-na na·a ia bongako done kal·aibo nang·ni target-oni maming saloba jokjawa ripengrang. Angni on·atgipa nambarrang beben success ong·jaenga, indiba na·songko anga success ong·atgija fail ong·atna gita sikja. Uni gimin na·songna anga bi·sako gita, bi·sarangko tuition ra·a gita dakpilengbana na·songko success ong·atna gita joton ka·enga. Mitamrangde angni on·atako ronggot ronggot ra·emingbana success ong·jani gimin basakgiparangde ka·o nanga. Ua ka·o nangjana gita na·simang an·tangtang bikotbo uni ja·mano na·simang success ong·ako man·gen. Hai da·ode an·ching hit number-ko niangna, house baibai an·ching hit number-ko nianggen. Na·simangni meligipa dongode kal·bo, indiba melijaode melijamo. Indiba anga ianikon tariataenga. Skanggipa an·ching 93-kon kal·gen. Uni ja·mano 94-ko an·ching kal·na. Uni ja·mano 98, uni ja·mano ia 08. Ia 08-ko an·ching kal·gen, ripengrang. Hit number-ni aganengo anga kattanasa iko tariatenga. Haida angni tariatgipa ong·genma ong·jawamamo. Indiba angni man·ge mesokatgipa, jekon anga mesokatachim ua number-ko anga tariatenga. Indiba nang·ni nikanio 9-de house ong·jawa ine nika ong·ode na·a ia 9-ko galemingna na·a 3, 4 aro 8-ko jakkale kal·aibo. Unon na·a su·sokgipa ong·aigen. Angni on·atako ronggotgot screenshot ka·emingbana sirikana bate nang·ni man·gipa house ending ming baksana done bikpilate kal·on nang·na lap dongrikgen ripengrang. Da·ode an·ching normal number-ona re·baskana. Normal-o baitako anga ra·baenga, 3-ko da·ode anga ino house donatenga, 3-ko aro 34 aro 38. Uni ja·mano baitako, 43, 43 aro 48 indake donatenga ripengrang anga. Mainanoba ia 4 aro 8-kode VIP-sa jokanamo house-oba jakkalna man·a, ending-oba jakkalna man·a, da·obatai kal·batna nanggaba ia na·song anga 3-o kal·batna nangenga ine agana uaban first round ong·jaode second round-o ua 3-kode kal·telaigen jokjawa. Ia 8-ko kal·ja ong·ode 3-ko kal·gen, 3-ko anga important ong·e man·ani gimin 3-ko on·atenga. Indiba ia 8-kode 4 angni VIP an·chingni kal·gimin number-ko niani gita 4 aro 8 ong·katani gimin kode on·atasan ong·aia, indiba kal·na nangchongmotbatenggipade da·alde 3-ko ong·enga ripengrang. Na·simang 3-ko watpaknabe aro anga jekon ino VIP on·atengabamo VIP ua 4-koba na·song watpakna gita nangjawa ripengrang. Na·song man·telaigen, da·alba ian 5 aro 1-ko anga VIP man·a, ian iakon jakkaldime ingbana 15 dake kal·a. Sawaikon dake kal·gen ine ma·siamo, direct success ong·a ine angaba agana gita man·ja. Maina jora tariata, number tariataba dongja. Indiba kali direction-ko na·simangna mesokatasan ong·aia. Uni gimin na·song simsake an·tangtangni idea tangming bongrime kal·aibo, unode maming saloba jokjawa. Da·ode anga na·simangna extra indake on·atna. 53, anga arikon bikpilaina an·ching. 53, 35, 58, aro iachi bon·kame 54. 54 iako an·ching gong 10, gong 10 raknike cover ka·na, iako anga bikpilatna, bikpilna nanggipako ne. 5 haita ending-o ong·naba donga, house-ode tariatjok ia 54-ko. Ending-o donatenga, 45 aro 35. Aro iakoba an·ching haita 5-ko ending-o kal·naba donga, an·ching 85 dakatna. Gimik gimang angni na·simangna on·atade, ming 14-de gapangaiaha number-de. Indiba ia angni on·atenggipa number-ko na·song mingsakomangba kal·gijamangba na·simangni man·gipa house ending ming 9, 3, 8 aro 4-ko done kal·ataibo ripengrang. Na·simangna non chu·sokgipa ong·aigen. Na·simang angni on·atanirangko kal·jagenchim ong·oba, an·tang angni idea baksa done kal·aibo. Unon chu·sokgipa ong·aigen. Anga bako watpaknabe ine aganenga. Uamang ra·boha number-kode, na·simang an·tangtangni idea ming donbrine mingbana first round-ko nabajaode by chance second round-ona kingking kal·angaibo. 3, 4 aro 8 ia number ge·gittamko na·song bang·bate target ka·batbo. Na·simang first round-o ia minggittamoni 3, 4, 8 ia minggittam number-oni first round-o nangegen aro second round-o nange telgen. Angni isapani gita aro angni idea-ni gita. Da·ode ripengrang, na·simang iarang, na·simangna talatanirangde rasan ong·aia. Na·a da·osa angni channel-ona re·baengode channel-ko subscribe ka·bo, notification bell icon-ko sikdepbo, aro uandake na·a video-ko niengon like ge·sa mangmangko on·e donangna gita gualnabe ripengrang. Aro nang·ni ripengsikarangnaba share ka·atpachina na·simang sakantikon mol·mola, sakantinan best of luck.